suba ya dua. Bisa. Bisa. Ini kesian ah. Ada empat ini. Oké. Né jani kola ajak Melea. Melea versi Nusa. Indonesia. Oh, Indonesia. Bahasa Indonesia. Mudah bahasa Indonesia. Oh, kan bahasa Nusa. Bahasa Nusa, bah. Bahasa apa? Bahasa planet. Halo Keramba Nusa. Né kola ajak Melea jani nyedot video Dilan versi Nusa. 191, 1991. Né kruné di belakang. Halo. Balik nah, balik. Balik ingetan né, kéweh-kéweh ngaé video né tak balik. Balik, subscribe nah. Né, ngomong, Melea. Engkén Melea. Né, ia pemeran Melea asliné adané Ria Stuti uling adegan. Né keliling taki. Né jani ba take pertama, jani take kedua ke lokasi syuting. Take ketiga langsung mencret. Né jani. Aduh. Nah, barengan dua. Kita ada dari apa? Dah, anak kecil, Bang. Tiga. Kita ada dari apa? Dari segar monyet. Itu. Bobos sampi. Three, go. Bisa penida ramé ini, Ra. Ramé goban de, tetawang de jadi nyepi to. Kok selalu aja dengan sampi. Japan tangkap ya, japan. Ready, one, two, three, go. Jadi kalau nggak demen ide bareng-bareng maling ke Avianana. Eh, maling-maling Padang, bisa maling-maling Padang. Siapa lakar maling di sampi? Tuh, ditu udah Pak Rubi né. Meh. Siapa lakar maling sampi ya? Tuh, ditu udah biar kene né. Eh, Pak Nabe. Action. Aja dia lakar maling sama sampi. Ini ngarang ya. Putar demen ide bareng-bareng maling sama sampi. Kalau bingung ya. Eh, konde. Mungkin kerja nih warnanya nih. Lah aja ndak ada. Lah aja, mana main. Oh, terus coba. Pakai kabeh buat. Tetap dah posisi itu nah. Pakai bendar dar, pakai kan bendar. Oke. Stop. Jadi mah ada purne dar. Lah aja, udah kalau main nih. Satu. Nanti coba. Satu. Purne, uling purne lu. Kena, kena, kena.